Hello guys. Jotono lamsogo tini kayang di pernisim je video suruh khajiwa narongno angkai tini kisasa ani wak ni update de nai wak 4 mas kakha 10 tarikh tang video upload khaimalia umbangai tini ang video nanai narok ani wak besuktor kha koi keji kakha kisa comment khai sari an video no narok je subscribe khajiya kisa khairadi taminkai ani subscribe rok bo komung tongkha dadi fatana montai so khairgari video na nai juda video no full kanya bidi tagang norma ani wak lungnai koi keji kakha kisa comment khai sari tai totor kha najang tagan wak nu fungnai tini khai joto banyu malayu kha tini khai ani wak nang lungnai ko omokai 4 mas kakha 10 tarikh video daimali amoni 10 tarikh ngai 4 mas kajak tamo 10 tarikh tang video daimalia 10 tarikh daimen batla tini dakhani ko bising ko jotono fit mamang sa bising tui hete wan sutana rok hotola jotono fit mamang takung na rikai terok sabe kita hani wak 4 mas bai totor kha norok nagere ko 4 mas ka kata 10 tarikh lai thangka ba penting ja khanorok kisa comment khai sadani wak motamoti totor jakha na chikon jakha 4 maso norok naigedani wak khai brai sita to nabegede totor kha norok tang kam khamno foto wak ni no jane ni da khana gede norok wak khani te koi maso phalman besek keji ro kakha koi keji kakha norok sabegede kisa yam khan wak nok giri logoma paikha koi ke wak mano comment khai sari na kisa wak no ko totor khana bigede norok koi keji kakha naigere kisa tini video khai subscribe nang sinai norok an video na sa like share comment subscribe khai paitla hambai maro hello guys